Sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Un feliz atardi na bosan tur. Awe ta djamars dos kaba no? Dos di september nos ta den ki kaba den e ultimo luna di e di tres kwartal di aña. Kaminda nos ta ei pa duna bo informashonnan di deporte di for di djaluna te ku djabièrnè. Ku informashonnan ku bo por biba kuné. Tin bia den style kómiko, tin bia e parti seriedat. Tur e partinan ei nos ta duna bo atraves di e programa di deporte aki, Mi Deporte 94.7 FM Stereo. Awe bo mesa futbòl a kaba, no tin masha kos pa bisa bo di futbòl, pero si tin algun aktividatnan di deporte na kaminda. Un saludo pa tur nos fanátikonan di e programa aki tambe. Saludo pa Feliciano, pa Boris. Boris kon ta? Ki tin, ki tin Boris? Ki tin? Preparando pa e long weekend. Preparando pa long weekend. No, di long weekend. No, di long weekend ta bia aki no. Di Boneiru ta djasabra. Di Boneiru ta djasabra ke men di ta mesun kos e weekend ta keda. No tin nada. But ku futbol. No, futbol si tin, futbol si tin. Futbol tin futbol djabièrnè, tin futbol djadumingu tambe. Aki na Boneiru di nivel haltu tambe shonan. Asina ei, pero promé ke esei laga nos kuminsá. Ami ta gusta trece cu nan dilanti mesora no, pa nos sa. Na nos dos ganadornan di e ca e galiñanan. Mas e informacion ke men di no ta bon, esunnan cu conoce Anthony, Leonard Anthony, ta Leonard Anthony? Si, cu conoce Anthony, ke ta scucha e programa aki, whatever, e por tuma contacto cu mi. Nos ta zorg pa bosnan haña bosnan vouchersnan pa bosnan bai tuma galiña, e galiña nan. Bosnan tin derecho, bosnan a gana e galiña. Pero un kos si, djasabra aki e lugá ku tin e galiñanan ta será pasobra ta en konekshon ku dia di fiesta, dia di Boneiru, nan ta será. Ke men ta te otro siman djasabra ku ta dia diestres. Bo por bai buska e galiñanan. Kermen di, Mi ta, si bo sa tin un manera di tuma kontakto ku mi, Leonel, segun mi via Facebook bo sa manda mi algun app o diferente bia riba sierto kosnan den deporte. Si bo por tuma kontakto ku mi via di mi Facebook o pa duna mi bo number di telefòn, nos por a papia over di e parti di bo vouchersnan. E ta konta meskos tambe pa e otro mucha hòmber ku ta Yanga, no? Daniel Yanga, Sea wak e nomber pa nos sa sigur kiko nos pa nos un brua no. Tur dos a gana tres galiña pero djasabra aki Dennis, Dennis Yanga, si, tur tres a gana tur dos a gana tres galiña pero djasabra aki e lugar ta sera. E ta bira difícil pa boso bai tuma e galiña djasabra ahorita. Te otro siman, dia diestres, djasabra dia diestres, bo por bai tuma bo galiñanan. E mester tin un manera ku boso por tuma kontakto ku mi òf o durante di nos programanan lo mi zòrg pa e karchinan ta bai ta aki. Awe mi no tin nan ainda, mi ta bai mi no tin e karchinan ainda, te den oranan di atardi mi ta haña e karchinan. Si mi no haña nan awe òf si mi haña nan, si mi haña chèns di bai buska nan, laat mi ponel asina. Lo mi tin nan awe, si no ta mañan lo mi, mañan mi tin programa, mañan ta Rey Tey. Pero nos ta zorg si pa en todo caso pa bosnan haña bosan tres karchinan, vouchersnan pa bosan bai tuma famoso galiña. Pero kòrda bon, otro siman dia diestres, otro siman, djasabra dia diestres ayá, bosan por bai buska e galiñanan si. Ke men no te, ke men traha un un bufet grandi na kas, o tres galiña ta hopi ko, ta hopi hende ta kome fe e galiñanan ei ba? O no, Boris? Amo, Boris di asina aki, invit'é bin kome. Paso Boris di, amo mara yu hende no gana, ya nan ta keda den asina aki, no meta bai kome nan, o no, Boris? Boris di, amo mi yu no gana, ya nos meta bai tuma nan. Asina e ta shonnan. Nos sigui e mundu di deporte. Ayera nos a papia di dje. Bosan tabata sa ku Boneiru a titula kampion den the Battle of the Islands aya na Sint Maarten. Awe nos haña e komunikado kompleto. Boneiru ta derotá Bahamas den torneo di bokseo na Sint Maarten. E ta bisa lo siguiente, Boneiru por mira bek ku orguyo riba un partisipashon eksitoso den e di sinku edishon anual di e torneo di boxing The Battle of the Islands na Sint Maarten. Ricardi Muñoz, di diesocho aña di edat, a logra gana su pelea kontra Colon Smith di Bahamas ku un veredikto unánime di hurado. Ku guia di su coach William Evert i ku sosten di Bonaire Boxing Federation, Ricardi a prepará su mes intensivamente pa e torneo aki. Su viktoria no ta solamente un logro personal, pero tambe un paso importante pa e desaroyo di e deporte di boxing na Boneiru. Mi ta sumamente orguyoso di por a representá Boneiru, Ricardo Muñoz ta bisa. E eksperensia aki ta motivá mi mas tantu pa sigui train duru i desaroyá mi mes komo bòksdó. E partisipashon na e torneo aki tabata posibel dor di Sint Maarten National Boxing Federation, The Challenge Gym i tambe e In The Bond i otro sponsornan ku a yuda e Ricardi Muñoz partisipá den e òf kompetí, pasobra partisipá no ta konta no, kompetí bo tin ku kompetí i el a kompetí ku éksito tambe. Esei ta Ricardo Muñoz. Nos ta nos ta bai purba wak nos por haña un kontakto kuné pa nos por a kòmbersá kuné, pero nos ta warda kisas mas despues pa nos tuma kontakto tantu ku su coach ku ta Everts i tambe e mes persona, kisas trese nan den programa aki pa nos kòmbersá ku nan kon henter e preparashon, e partisipashon pasobra pronto segun mi e próksimo battle ku nan tin ta na Kòrsou tin ku bai e tin bai tuma lugá. Tin otro enkuentro ku nan lo tin ku bai den e aña aki mes, segun mi, i ta bon pa nos haña mas di esei tende di nan mes tambe p'e parti. En todo kaso, un pabien na Ricardo Muñoz henter su tim ku a kompañ'é pa el a dal gana e korona. Òf mihó bisa aki nan nos ta bisa e faba. So ta un faba ta bisti den bokseo, nan ta duna bo komo kampion i tabata tremendo. E men Boneiru ta lusi tambe. Erika, hasi un notashon den banda ei tambe pa ora di deportista di luna ku aña pa nos kòrda riba e mucha hòmber aki tambe. Erika a skucha. Erika ta skucha no Boris? E ta skucha tur dia no. Kon por laga Erika ta skucha. Anto Erika hasi un notashon riba un papel awoki mes, no te den banda. Su nòmber ta Ricardi Muñoz, den bokseo. Diesocho aña so e mucha hòmber ke tin. El a titulá kampeon den The Battle of the Islands. Asina, nos sa ke el a yega Boneiru kaba. Nos no a tende nada di esei pa asina ku. Mi bisa tur e hendenan ku ta amante di deporte, di bokseo, pa nan por a bai aeropuerto i risibié. Pero mi ta kere nan lo buta algu si den futuro òf mas serkano pa tur hende sera konosí kuné djaserka, pasobra kisas mi ta hopi hende lo no konosé Ricardi Muñoz, ku awor aki ku el a bira kampion, nan ta tende nòmber, anto ta bon pa bo ser rekonosí ku kuné personalmente, pasobra mi bisa bo san, ta otro deportenan konhuntamente, pero tin e tipo di deportenan aki tambe ku ta sano, ku tin hopi biaha. Si bo no ke hunga futbòl, si bo no ke hunga otro beisbòl, bo no ke hunga, tin bòkseo, tin karate, tin yudo, tin. Diferente di e otro disiplinanan di deporte ku bo por hasi algu ku nan i nunka bo no sa, kisas bo tin bon éksito i tantu lokal komo internashonal. Nos keda riba e parti di bokseo tambe, tin un boksdó kampion olímpiko ta bai reta tèst género. Nos bai wak kiko e komunikado aki ta bisa nos. E boksdó Angelino Imane Khalif den den sentro di un pleito durante Weganan Olímpiko di Paris di 2024 a akudí na korte mas haltu di deporte pa purba anulá e introdukshon di e tèst di género. Asina e korte a bisa ayera. E Korte di Arbitrahe pa Deporte a bisa den un deklarashon ku Khalif tabata retando e desishon di e Federashon Mundial di Bokseo, ku ta deshabilitá i partisipashon di e atleta den e próksimo evento di World Boxing sin un tèst genétiko preliminar. Khalif tabata un di dos bòksdó un di e dos bòksdónan ku a lanta un furor di eligibilidat di género na e Olimpiada di Paris aña pasá. E otro tabata e bringadó taiwanes Lin Yu-ting, kende a wòrdu inskribí pa kompetí na e Kampeonato Mundial ku ta kuminsá e siman aki na Liverpool, Inglatera. Ámbos bòksdó a gana medaya di oro olímpiko. El a entregá su apelashon dia sinku di ougùstùs, asina e organisashon ta cas a bisa. Cas ta esunnan ku ta para pa e Korte di Arbitrahe di Deporte. Buskando pa anulá e desishon di World Boxing i permití drenta kompetensianan inkluyendo e kampeonato mundial sin un tèst, sinembargo, e organisashon a bisa ku el a rechasá e un petishon pa suspendé e ehekushon di e desishon di World Boxing te ora ku e kaso wòrdu tratá. Ke men ku e no tin E no tin ku kasi ningun chèns di kompetí na Liverpool. Si e no hasi e prueba, ke mende tin ku hasi e prueba di género pa asina wak ku e por partisipá na e kompetensia. E debate tokante eligibilidat den kategorianan di deporte femenino no solamente afektá bokseo pero tambe a drenta den e atletismo i landamentu. Na fin di mei World Boxing a anunsiá ku e ta introdusí tèstnan di género obligatorio pa determiná eligibilidat di atletanan maskulino i femenino ku ke forma parti na su kompetensianan. E tèst di sekso genétiko a wòrdu usá na Weganan Olímpiko entre diesnuebe seis ocho i diesnuebe nobenta i seis, despues di kua el a wòrdu bandoná. Na yüni, presidente nobo di Komité Olímpiko Internashonal, Kirsty Coventry, a bisa ku e organo lo lanta un grupo di trabou di género i a primintí di tuma un aserkamentu sientífiko na e asuntu inflamatorio di eligibilidat pa e kategorianan femenino. Khelif luna pasá a nenga de Deklarashonnan hasi pa su manager anterior ku e tabata pone su karera un banda. Esei ta e parti ku nos a trese pa bo. Tambe nos tin Wertley i Parker den kombersashonnan pa un clash den òktober. Esei tambe ta otro peleanan di bokseo ku ta programá pa tuma lugá den luna di òktober riba e plano internashonal. Esei ta unu ku nos a kompartí. Ya ku nos a tin un kampion mundi, un kampion di Battle of the Islands, nos a trese informashon di deporte di bokseo aki tambe pa bosnan. Bosan sa ki ta pasa riba plano internashonal ku bokseo. Otro, nos pasa pa parti di beisbòl amo. Ozaino Albies, Ozzie Albies ku bon dia na bate ayera. Esei ta e kurasoleño. Aya den e ekipo di Atlanta Brave. Anto komunikado ta bisa ku Ozzie Albies su bate a zona ayera na Atlanta Brave ora e yu di Kòrsou. E kurasoleño a bai di kuater dos ku doblete ku un kareda anotá i un kareda empuhá. Albies ta pasando den bon momento ultimamente. Den su lastu shete weganan e segundo base di Brave, Atlanta Brave tin un promedio di 393. Su averahe ta ku sinku kareda anotá, tres horon i diesun kareda empuhá. Ayera Brave a topa ku Chicago Cubs, ku e rival preferí di Albies. Despues di ayera, Albies tin un promedio di 394 Ku 28 kareda anotá, diesshete doblete, ocho horon i 23 kareda empuhá den 38 wega. Cubs ta e ekipo ku e kurasoleño tin mihó promedio kontra dje durante su karera den Liga Grandi. Ozzie Albies awor a subi na un promedio den su karera na 236 ku ainda 13 horon i 61 kareda Empuhá. Pa loke ta trata Jurickson Profar, el a bai di sinku nada, su promedio a baha awor i bira 254. Esei ta e kurasoleñonan den beisbòl di Grandes Liga. Ki rato nos a duna bo kon henter e standing ta. Den Grandes Ligas tambe. Shona, nos ta drenta den e siman e siman di FIFA break kaminda diferente selekshonnan ta bai topa otro pa klasifikashon pa mundial di mundial 2026 ku lo tuma lugá otro aña na Estados Unidos, Canada i tambe Mexico. Anto un di ekiponan ku ta den ta para, un di e selekshonnan ku ta den ta para pa e parti aki, sigur ta e selekshon di Kòrsou ku ta nos hermana isla Kòrsou. Laat mi dal un poko awa freska e garganta. Boris, bon, danki Boris. Ora bo tende glu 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 glu, ta awa nos ta bebe. Sí, asina ta ku e selekshon di Kòrsou a train ayera na Trinidad and Tobago en konekshon ku nan kompromiso e siman aki, nan promé partido di futbòl pa loke ta klasifikashon pa mundial. Anto el ta bisa lo siguiente. Ku ayera e selekshon di Kòrsou tabatin su promé dia di trabou aya na Trinidad and Tobago. E dia kuminsá ku e grupo hasiendo orashon huntu, algu ku ta un tradishon di e selekshon nashonal. E grupo di hungadó ku a yega djadumingu for di mainta tabata den gym, kaminda nan a traha un ratu riba e parti físiko. Mas atardi tabatin e promé seshon di práktika riba tereno. Por a mira riba imágennan ku nan tabata presentá ku tabatin un bon vibrashon den e training. Ayera sí tur kos ta bon. I e sobrá hungadornan a yega Trinidad and Tobago pa asina e selekshon ta kompleto awor sí. E hungadornan ku ta plania pa yega ayera tabata Eloy Room, Trevell Dornbusch, Cheryl Floranus, Jurandy Sambo, Jure Carolina y Gervan Castaner. Gervan Castaner, awe seleccion nacional di Kòrsou ta bolbe practica e bia aki cu henter e seleccion presente. Ke men di ya bosnan sa, nos nos ta trecel e parti aki dilanti. Por ta tende, mi ta tende, mi sa no ta interesá den notisia di deporte di Kòrsou, pero rumannan ta nos hendenan, ta nos rumannan i nos sigur di deporte Bos di Boneiru ta kompletamente huntu ku e selekshon di Kòrsou ku e mira ku nan tin pa yega mundial binti 26. Ami si ta kere ku nan ta yega wak den e grupo ku nan ta den ei. Mi ta kere ku nan lo yega. Kòrsou ta hunga kontra Trinidad and Tobago e promé wega, anto despues nan ta bai hunga kontra Simentera Bahamas na Kòrsou e siguiente siman. Nan ta hunga kontra ekipo di Bahamas. I otro un kos ku nan ta bisa ku ya, kada ken por papia manera nan ke. Nan di Kòrsou ta den mihó forma ku Trinidad and Tobago últimamente. Esei nos ban wak ora ku nan enfrentá Trinidad and Tobago kiko tin di bèrdat. Aktualmente Kòrsou a atkerí algun hungadó un tiki mas di un di un poko mas profeshonalismo ku nan tabata bringa pa hopi ratu pa nan a haña nan den selekshon. I asina nan a bin tòg na haña un par di hóben ku ta den selekshon entre otro un ku su nòmber tabata bentá pa basta aña largu kaba ku ta Tahith Chong, ku ta forma parti di e selekshon awor aki tambe di ekipo di Kòrsou. Tremendo hungadó ku espektivanan grandi, mucha hòmber ku a kuminsá na Kòrsou den e tim di Willemstad, Saliña, e parti di Atlétiko Saliña, despues ta ta den Willemstad tambe komo mucha i despues a bai biba Hulanda, e tabata ta forma parti di e jeugdnan di Feyenoord. Ora ku e tabata serka di kla pa debutá den Eredivisie ku Feyenoord, el a bai Inglatera. Segun mi na Inglatera tabata mi ta si mi ta erá ta Manchester United a buska e mucha hòmber ke el a un par di wega tambe den Premier League aya ku Segun el a debuta ku Manchester United den Premier League. Despues el a wòrdu di hür na otro ekiponan den Europa i awor aki e ta forma parti di selekshon di Kòrsou. Tur tur nos ta ku selekshon di Kòrsou sigur sigur pa e kompromisonan ku nan tin pa klasifikashon pa mundial. E grupo ku nan ta den, e ploeg ku nan ta den, nan ta huntu ku Jamaica, Trinidad and Tobago y tambe ta Bahamas segun nos. Na e kuater nan ta den e grupo. Esun ku kaba promé den e seis weganan ku nan tin ku hunga, esei ta klasifiká direktamente pa Mundial. Anto e number dos, e dosnan number dosnan di e diferente poolnan ku tin, segun mi ku ta tres gruponan, tres poolnan ta, e mihó number dosnan, dos di nan ta haña chèns di bai hunga repechahe tambe pa bai Mundial. Interesante, Mundial otro aña, mirando ku no ta 32 ekipo ta bai, selekshon ta bai Mundial, pero e bia aki nan a oument'é te na kuarenta i 48 ekipo, si mi no ta erá, ku ta bai partisipá den Mundial, selekshonnan ku ta bai partisipá den Mundial. E chèns ta grandi pa Kòrsou ta den. Anto nos ta tur tur ku Kòrsou tambe. Biniendo bèk Boneiru. Nos a haña un app ei, pero mi ta tuma e tipi app nan masha na serio. Ora ku bo sorry e persona ku a manda e app pa nos ei. E tipi kasonan asina lo ta bon, investigashonnan ta bon pa bo hasi nan riba bo mes. Anto ora bo tin investigashonnan kompleto bo ta trese nan verídiko. Anto yori bo trese nan pa nos, nos ta kompartí ku nos oyentesnan. No tira kos den laira anto manda Renny tin ku bai hasi investigashon ku ta bèrdat si òf no, pasobra esei mi no ta bai hasié. Si bo a konstatá òf ku ta hende tin ta papia e kos òf ku bo sa di e kos, bin ku e pruebanan manera ku nan ta, anto siguramente nos ta tresele den aire pa nos oyentesnan. Pa tur hende sa kiko ta pasando. Pa nos sigui. E siman ki ta siman di Copa ABC. Nos ta kla? Nos ta kla pa Copa ABC? Si, bo ta bai tin Jong Colombia di Kòrsou, Britania komo ekipo kampion di Aruba i tambe Real Rincon i Flamingo, supkampion i kampion di Boneiru. Ta bai topa otro den e famoso Copa ABC cu tambe a bin ta haci furor e ultimo añanan organisa pa Indebon. Un cos así, Indebon, aña pasa of ta aña pasa tanta tin e parti di Copa ABC, Copa ABC di e grandinan, e team di seniornan, anto plus tabata tin Copa ABC di e juniornan tambe. Esei no ta tuma luga e periodo aki, ta bon pa nos sa di Indebon kiko tin para banda di esei. Pasobra aña pasado nos a kòrda ta tin e e weganan ku mester a tuma luga ei, anto bo ta tin ekipo di Uruguay segun mi ta esun ku a partisipá den e hubenilnan den e parti ei. Ya bo sa, dia sinku di sèptèmber Stadion Antonio Trinidad ta e ensenario un bia mas pa e kategra di futbòl ku nos lo bai ku lo bai tin aki na Boneiru. FFB den gran forma tambe ta den e parti aki. Kaminda bo tin dos wega e dia ta bai tuma lugá. Nos ta kere mas, nos a wak e, laga mi wak. So segun mi a mira e flyer ta drei rònt kaba. No? Abo haña e flyer di e Kopa ABC ku tin ku tuma lugá. Sí, nos tin e flyer huntu ku nos aki. ABC United Cup 2025. Nos ta tres isla ku ta papia papiamentu ante ku tin ku bin na ingles. Dikon? Boso sa ku mi no por lesa ingles bon no. Mand'é na papiamentu no. O no? Feliciano ta rabia ku mi ora ku nos no mand'é ku nan na papiamentu. ABC United Club, Unity, Unity Cup 2025. E schedule ta ku Britania dia sinku di sèptèmber pa mitar di shete ta topa Atletico Flamingo. Den Stadion Antonio Trinidad, anto despues pa nuebor di anochi e mesun dia, Real Rincon, kampionnan di Boneiru pa shete aña konsekutivo, ta topa ku Jong Colombia, kampion di Kopa Kòrsou, aki na Boneiru den Stadion Antonio Trinidad. Nan wak, nan a buta e entrada kaba kiko bo tin ku paga p'e. Un suak e ta buta aki dena. Riba e flyer aki, cuanto pa entrada. Esaki ta wordo trece pa Nos Futbol. Hendenan, e hobennan ka bin ta hasi masha ku estrago mes den nos futbòl, ku ta zòrg pa diferente informashon na nos futbòl boneriano, tambe in de bon i in de bon la nos pone tambe gobièrnu di Boneiru, Federashon di Futbòl di Boneiru i Fundashon Wega di Number Boneiru ta e esunnan ku ta zòrg pa e evento grandi aki na Boneiru. Ya bo sa ke men. Tin mas compromiso di nos ekiponan di Boneiru den e famoso ABC Cup aki ta cu ta tuma luga cuminsando dia sinku ante termina dia shete ora cu e perdedornan ta topa otro den un wega pa esun di tres y cuater luga y e ganadornan ta topa otro den e wega cu ta pa balido pa e kampion di Kopa ABC. Nos no ta mira kuantu ta pa entrada riba e e flyer aki, pero nos ta keda debe bosnan esei kisas den kurso di siman. Mañan ora nos kolega Rey t'ei por ta lo e lo duna mas informashon kuantu ta pa entrada pa hendenan sa i asina nan ta bishita e weganan tambe. Otro partinan ku nos ke kompartí ku bosnan ta, nos ke djis rekordá bo tambe di parti di Fundashon Beisbòl i Sòftbòl di Boneiru riba e Trainings Digital Scoring ku ta bai tuma lugá dia 26, 27, 28 di sèptèmber. Dia 26 ta di mitar di shete pa nuebor di anochi. Dia 27 ta di mitar di Di mitar di, mi ta kere esaki lo ta mainta no, mitar di dies di mainta pa diesdos or di merdia y 28 ta un live scoring cu tin ke men pa bo participa bo por tuma contacto cu nos sa ke inscripcion lo ta abri ainda pasobra a keda un par di lugar mas te cu siman pasa nos no sa ainda Cu na yena tur e lugarnan, pero calke cos si bo teinda ba cabi pensa, bo tin interes, bo por tuma contacto cu Shineska Cornelia na numero di telefon 784 4997. Mandele un app riba e number ey of yamele directamente y pa puntrele con henter e parti aki ta hinca den otro. Y pa bo participa nos nos a comprende bo tin cu contribui cu un. Un suma di 25 dòler. Esaki ta spesialmente pa hendenan ku ke siña traha ku e digital scoring. Tambe bo por manda un mail tambe na info at fbsb punt org òf bo por subi riba nan página di website www punto fbsb punto org. Ainana bo por haña mas informashon. Of bo por manda bo mail, mi ta kere bo por hasta inscribí via di nan mail sistema tambe. Nos un yamada ta drenta, kisas tende nan lo ke duna mas informashon. Nos ta bai tuma informashon di nos hendenan tambe riba e parti aki. Nos tin yamada, yamada bo ta den aire? Rene, bon tardi. Alipio, pabien, pabien ku 50 aña. Ah, danki, danki. Pabien di bo parti tambe. Danki. Bo sa mi ta tapa bai pasa, pero bo sa m'a pega soño, m'a pira, mi ke m'a bira manera Ibis Serouso. Ibis drumi. No, ma, ma, ma Ibis Serouso, bo no a bira mescla Ibis Serouso, pasobra Ibis Serouso a bini misa. Ah, ok, bon, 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 bon. Awel tambe tuma henter su encargonan ki tum'é pa mi so, anto el a tuma esun di mi bai kuné. Exactamente. En aki mi a compra dia di lucha awor cu entrada ta cinco dies. Entrada ta cinco dies, mesun cos cu e final. Exactamente. Si, ok. Bon, bon. Toro. Bon, danki. Ainda bo ta celebra 50, no? Te aina. Sí. Kon a bai? Ba haña invitash, ba mira hendenan di primera ora? Ah, en bèrdat sí, mi a mira nan i mi ta apresiá ku nan a bini, tantu na misa i na Plaza Chico Gulo. Nan a wòrdu bon sirbí tambe. Manera semper. Nan haña nan pen rekonosementu manera nos a sidí Boneiru den protokòl? No, esei nan no a haña pen, pero nos ta duna rekonosementu pa hendenan grandi di Juventus di ántes, tantu di Julian Emerenciana. Laura Mackay, Buchi Frans di Tres Montaña y tati di Tea, Dorotea. Dorotea di Solignano. Aha, ok. Tambe a haña reconocimento na esunnan cu a funda Juventus, Elio Flores, Freddy Angel, Chito Offerman y mi mes persona. Ok, bon bon, hopi bon, hopi bon. Anto den futuro e otronan tambe ta bin? Basta depende con e situacionnan ta. Pasobra na e momento ki nos ta haci, nos ta ke haci yen cos, pero bo mes sa, temponan, cosnan bira caro. Sí, sí. Mester traha riba e parti sí, Alipio. Nos tin bai wak ku nos haña nos e presidente Neneco pa trese den nos programa pa nos wak kon henter e desaroyonan ta bai sigui despues di sinkuenta aña ku Juventus, mirando ku Juventus a kohe un titulo di subkampion e aña aki sí. Esei sigur sigur i poko poko nos ta bai a pasa shete aña di baka flako, awor ta bin e baka gordonan mes ta na kaminda awor aki. Ok, kisas ta Juventus mes ta bin kibe racha ku Real Rincon tin? Tur kos ta tur kos ta posibel. I dank Jehovah mester menciona nomber di Real Rincon, di parti di directiva i miembronan completo nos ta duna directiva, hungadornan i fanaticonan di Real pabien i nos ta spera i nos tin sigur cu nan lo bai defende e titulo cu nan tin cu nan a haña un bia mas nan lo bai defende Boneiru na momentonan cu nan tin wega afo. Ok, danki Alipio. Di nada, pasa bon tardi. Elisa tardi esei ta Alipio, un dje grandinan den futbol di Boneiru. Chikina kurpa. Chikina kurpa pero grandi na mente. Así un saludo pa Nochi tambe. Nochi bo kier a duna e hendenan e Rincon pabien y Flamingo tambe. Bo tin mas ke hasi awor aki pasobra nos tin un par di minuut mas. Bon, na kuminsá esun ku ta kampion te ta e promé pabien. Bon futbòl nan a duna, Flamingo no ménos, nan a duna bon bataya. Bo wak e wega? Sí, sí. Ma wak te ora ku el a bira pinalti. Te ora el a bira pinalti. Sí, Promé pinalti bo a mira algu? Sí, fe di ora mi a bisa ta kla nan ta. Nan a gana. Mi ke tur dos a gana. Tur dos a gana, pero ki bo mira na primé? Bo mira nada straño na pinalti? Ami a bisa bo, mi a yama bo, segun mi e de laatste gol ku a gana, segun mi e kiper a move robes, segun mi. Segun bo el a move robes? Den sentido No, el a saka kontra. e gol no. E move robes. No, no, claro, sí que sí, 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 sí. Sí, no, mi ta Vale, djempo. va llamado un trago, ¿no? Sí, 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 sí. Mi no ta Anto, futbolista. m'a duna explicacion, m'a bai wak e E jugada video? tambe, m'a wak e video, m'a para ketu na dje un ratu, nada robes no a sosode. Ah, bueno, danki Dios. Nada robes. So, m'a kere ku el a move El a dimas. move, el a, bo por move, bo por kuri bai na e pali gol, pariba kuri bai na e pali bou, basta bo keda riba e liña. Ok. Ata e keeper a move riba, riba e posicion ke tin ku move. Ok. Anto su, su choice, El a- escoho tabata ta bon. Ya, esei ta bon. El a bai Kaminda e bala bai. pariba, ata kaba bin Pa pabou, bou, bin riba e kue. bala. Kemen di e hungador mester a time. Para un break ta. Cuanto rato Dai ke kai dun dos Dai kai kai fe. ta mandele Kai chaya fe. banda. Anto kisas ainda nos ta mira tiramento di penalti ta tumando luga. Ba como digo, si, si. E ta bon. Pero e wega ta bon. E wega ta. Publiek a comporta su mes a la mil maravilla. Echt un bal la pena. Awor fin siman aki tin un protocol ta bay tuma lugar di Aruba, Boneiru, Kòrsou. Y ta cuminsa awe? Ta cuminsa dia sinku. Ah, Bo ya, tin ya. di Kòrsou. Bo ta di bo ta di e bario di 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 parti Boca Samine? No, mi No? mi welo mi welo si a nace na Lagun. El a nace na Lagun. No, pasobra Mas nan awor. Colombia ta bin pa representa hende na e Boca. Ah, si. Nan ta papia di nan ta papia casi medio Medio poco. poco boneriano, si. Si, Si, si. ta bin representa Kòrsou. Ku kual nan bo ta? Bo, esei ta e problema. Bo tin dos team di Boneiru, un ta di Rincon, Sigura bo. un ta di Nikiboko Tera Cuarana. Flamingo? Un, si, Flamingo ta di Nikiboko Tera Cuarana. Anto bo tin un di Boca Samí, anto Britania, segun mi, mi por mira Britania como un di ekiponan manera independiente cu ariba Peru. Ah, si? Boshi Latino. Ah, bo. Bo, loke nos por haci, nos tin wak bon futbol atrobe. Nos ta bay wak bon futbol. Sigur, sigur, Dos Shona. ti, kisas hasta dos diferente tipo di futbol, mi no sa, abo ta mas experto esey, pero nos ta mira bon futbol. Shona, nos a yega na e parti final, mi a combersa cu Nochi un poco di futbol. Nochi, bo yega scopa bala? Masha bon mes, para na rechts bay, bisa nan pasea pa mi ta scopi. Pasobra mi di, Na rechts bay ta para na banda. mi di ta hende loco, so ta scopi bala su lado corre su tras, mi paru caminda. Ay, no, como balion. No, no. Asina, e shona ta mañan ku Dios ke. Mañan ta rei ta ei pa kompañá bosnan den e programa. Onderlinge Hulp. Onderlinge Hulp ta ei pa ofresé bo e mion seguronan pa bo intiero. Pasa serka Navi Mari tambe Ella, nan number di telefòn ta shete unu shete, 52, 91. Bo por yama nan i bo ta bai serka nan. Nan ta prepará un bon pakete di intiero pa bo, pa bo ora ku bo no ta ei mas, bo no bai laga Yu, famia, kasá, bai site-nan tur den debe, ku tristesa tambe, anto bo seguro di intiero no ta reglá. Sòrg pa regla bo seguro di intiero na tempu, ya ora ku bo bai, bo ta bai sosegá na pas ku bo seguro intiero bon reglá. Esei ta na Onderlinge Hulp bo por hasiel e. Punta Blanco Chicken Farm tin tres galiña pa solamente dies dòler. E kampaña aki ta kaba. Mientras tanto ku e galiñanan ta produsí, nan ta oumentá. Ke tu bai bo ta haña tres galiña pa dies dòler so serka Wim en Merenciana na Punta Blanco Chicken Farm. Bo ke bestel nan shete shete shete, sinkuenta diesdos. Nan ta keda na Punta Blanco number 90. Si bo ke bo ta sali kore bai pariba, bo no sa unda e ta keda, segun ku bo ta bai pariba ei na Punta Blanco den kaya mes bo a kuminsá tende nan ta kanta kòkòkòkòkòkò kòkòdèk, e galiñanan ta buta webu, den fondo bo ta tende kòkòyòkò. Kumpra nan tambe, pasobra ora bo benta nan den wea, nan ta bira galiña galiña. Rey Firework, nos ta drentando den fin di aña, anto tin hopi di hende nan ta gusta tira nan shownan di vuurwerk. Awel, e mion hende ku por tira un show di vuurwerk pa bo ta Rey Firework. Su numero di telefòn ta 785 9360, 795 0370. Na e dos numbernan ei bo por haña Rey. Bo ta yam'é shete siman delantá pa tur kos wòrdu reglá bon bon pa bo haña un tremendo show, evento di vuurwerk di Rey Firework. Segun ku bo ta tende dianan aki bo mira boom, kai segun fin siman aki di Boneiru lo bo mira boom pap! No kere ku ta na suite bo ta banda di e lugá den awa nei, kere ku ta bòm ta kai, no, ta Rey ta tira su show di vuurwerk. Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliano y Willy ta ofrece bo 24 ora di dia, shetor di mainta te den oranan lat di anochi di djaluna pa djadumingu, servicio pa chupa beurput. No laga bo beurput yena awa ta core hole stinki daña stoma di tur bisiña. Yama Flamingo Heavy Equipment di Robby mesora nan ta yega. Anto bo ke sa nan number? 786 25 55 785 3703 700 6479. Nan t'ei pa chupa bo beurput asi el e limpi limpi pa bo. Tambe nan ta laba bakinan grandi, tambe nan ta duna servicio di loader, bobcat, vacuum, truck, backhoe, bulldozer and anyway tur soort di servicio nan ta duna bo. Bo tin cu rosa cunucu? Yama Flamingo Heavy Equipment. Bo tin cu rosa tereno pa bo traha bo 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 cas, bo edificio, whatever, yama Flamingo Heavy Equipment. Bo telefon a daña, pantaya bira preto of bo a lag'é cay, el a scheur, ta un caminda bo tin cu ibe pa nan drech'el e bek pa bo. Eynan ta na iFix Technology. iFix Technology ta keda na Hanchi Ambuana, Pegá ke lugá, e lugá ku nos tur gusta bai ei, no, ami no. Einan, pegá einana bo ta haña, no paden, pero pafó. Einana bo ta haña iFix Technology. Bo ta yama nan na 786 33 33, anto bo ta haña Sophie i Diego pa duna bo servisio. Nan ta drecha iPad, nan ta drecha tur tipo di telefòn, nan tin diferente asesorio tambe pa telefòn na iFix Technology. Mister Sweeper di mi amigu Jerry Fransom, nan ta ofrece bo mashin di bari kaya, nan ta limpia sofa, tapijt, stoel, nan ta laba kliko, laba bentana, glas, nan ta onderhoud e veldnan di yerba ku tin na Boneiru, nan ta limpia bo oficina pa bo, tur kos Mister Sweeper ta hasi. Nan tin kaploeg tambe pa limpia kantu di kaminda, nan tin mashin pa limpia kolkezuiger, nan tin nan ta limpia outo, nan ta importá diferente produkto tambe ku bo tin mester pa loke ta trasa limpiesa. Nan ta keda na Kaya Pos di Amor number 22. Yama nan na 700 09 53 i traha un sita ku nan i mesora nan lo duna bo un servisio tremendo. Obersi Group. Boneiru. Nan ta situá djis pegá ku nos aki riba Kaya Grandi number 72. Nan number di telefòn ta 717 8741 i nan ta ofresé bo tur tipo di kopia ku bo tin mester. Si bo ke pone potret riba A-vier òf A-drie tambe nan ta hasi el'e pa bo. Nan ta vergroot bo mapa di kas, nan ta plestiviseer bo mapa di kas. Tur esakinan Obersi Group Boneiru ta hasi. Nan tin diferente kosnan ku abo tin mester, ta djis bo tin ku pasa libremente na Kaya Grandi 72 òf yama nan n'e number di telefòn 717 8741. Bo tin karga pa bin for di den eksterior anto bo ke pa nan yega na tempu Boneiru? Ta un kaminda bo tin ku bai na Rocargo Service Boneiru, nan ta keda nan ta keda riba Kaya Industria number 12 òf bo ta yama nan na number di telefòn 717 6502. Un saludo pa Robichi Cruz, masha tempu mi no a mir'el, bo sa mir'é bis'é mi tin mester dje. I di Rocargo Services Boneiru, nan ta trese bo karganan dirèkt dirèkt Boneiru. Nan a di kuenta i el a pasa n'e porta aki, ki dia mi karga ta yega? No, nos tin ku wak pasobra e barko a keda pegá na tal lugá, nan tin ku kambia container, no, en tin pèrmit p'e mari nan, no. Seka Rocargo e kos aki no ta pasa. Na Rocargo ta yega tra afsprak, prome ku bo yega kas, ya bo karga ta riba waf kaba. Ke men tuma kontakto ku Rocargo Services Boneiru. Anto nos bai wak ki nos ta kome awe. Awe e e. Kabes ku igra? Laga mi wak den nan mendu ku ta bèrdat. Esei ta e special di dia. Ome nochi kin sa gaña ome. Pero nochi bo ta tin mester bisa mi no. Bo kara bo mira ku bo kome no mira pasobra no tin mas yòn. Tine yama mi tine mi dal bai ku bo den programa pasobra kabes ku igra ta wardá. Kabes ku igra ta wardá bo. Si! Omiras! Omiras awe shon nan tin rabu di baka tambe. Nan tin spaghetti, meatballs. Ka, atei, kabes ku igra. E, e, ku e lo ta babo. Hambo, ke hel sa serka. E hel, e hel. E hel, e hel. Tur ta wòrdu sirbí ku sea aros blanku, aros moro, batata fresku asá, batata fresku alá, sea su so òf ku spinashi, berdura, herebé òf salada bèrdè. Anto manera nochi a bisa bo tambe, mi ta but'el tambe. E hel tambe t'ei. E hel tambe t'ei. Anto si no tin hel, bo ta bisa bisa nan, Yama Lupita! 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 Unda el a keda? E ta drenta alele mesora pa hu ponele manera un boli funchi sini bo dilanti. Anto si mi yega ku hel e sa ta dikon nan. Si, menshonan. Anto pa hendenan ku no por yega na Omira pa motibu ku e doño trabou ke laga bo sali un ratu bai buska e kuminda, bo por yama e number di telefòn 796 28 26, nan ta trese bo kuminda te kaminda ku bo ta. Úniko kos bo tin ku hasi ta Paga e kuminda, anto paga e transporte tambe. Kome na Omira, pasobra bo kome na Omira bo ta bira mesun yòn ku nochi. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Pieters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen 72 48. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo auto luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetor i mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna. Pan ku salada di karkó, pan ku salada di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, binti ocho ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portopot, plastic, VP trailers, generators lights y towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete diesshete, 38 45 of shete diesshete, 38 48. Tambe na celular 796, 38 45. Stone Crusher NV di nos amigo Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente shete diesshete, 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete, seis tres, 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan e ta bo hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momento ei bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi kòsna beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas ei keda bunita bunita. Green Label. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automático. Ora di paga por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe tur caminda. No tin no di cash, bo tin cu chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Bonaire mi Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djamars dos di september, ya ta di dos dia di luna nuebe. Nos insi, bay tempo ta bay, no ta verwacht no, no ta spera. Nos invitado awe ta Doctora Bernabela. Ku kende nos ta bai kombersá diferente tema, sigur un un tema di músika klásiko aki na Boneiru, ku mi ta kalkulá ta un pasatiempo di bo, pero un pasatiempo bunito. I tambe nos tine komo dòkter, tòg nos kier aprovechá di e situashon komo ku nos ta na un radio emisora ruman, nan tin un programa di salú ku diferente temanan di salú ta trata. Y siman pasa nos ta tin cerca nos aki Dòkter Peter Silberie cu ta e diputado nobo y un dje preguntanan cu nos a haci e diputado e dia tabata ta kico a pasa cu a hala den e ordenansa di ley di mal uso di tabaco, alcohol y vape pa mucha muchanan te cu diesocho aña si mi ta ekiboca ta un ordenansa cu tabata cerca Conseho Insular pa tratamento. Pero e colegio a bisa hal'é bek. E motibo cu el a duna tabata cu nan Tin ku bai hasi adaptashon. Anto mi pregunta semper a keda dikon hal'é aden. Si ta tin ku hasi adaptashon por hasi adaptashon. Tin mester hal'é aden. Hal'é aden ta duna impreshon ku ta bai pone un banda ku kisas ta bai dura hopi pa trese bèk. Bo ta dòkter, bo ta gusta papia di salú, nos ta tin bo akinan komo asuntu di cannabis, bo ta kòrda nos ta papia di aki. Kon abo a risibí un notisia asina? Nochi. Of laat mi pone promé, bo, bo, bo tempu bo ta den Eilandstraat tabata tin e diskushon aki? Sí, sí. Nochi, na promé lugá, un Ah, sí. bon tardi na tur, Da mi ama di bon na bo bini. mes, anto, un bon tardi na tur e radioescuchasnan. Sí, pa bin bek riba e pregunta di una bes, esun ultimo, si mi tabata den e konseho, E tempunan a trese e promé Konsepto? Sí, e Òf promé moshon? Nan a trese un moshon segun mi pa bini ku eigenlijk e òf pa bai studia e posibilidat pa un verordening pa legalisá e uso di cannabis rekreashonal i tambe cannabis medisinal. Korekto. Anto gran mayoria di konseho a Rechas'é. rechas'é, dus e ora nan a kit'é fo'i mesa. Oké. Ya. Pa mi e lokual ku mi a tende último ku nan a trèk in e verordening pa benta di alkohòl Sí. bou di 21 aña. Vape tambe, uso di vape. I vape. Sí. Mi ta haya hopi, trouwens mi a hasi un, nos a tene un charla na Club Avanti poko tempo pasa ei, kaminda diputado tambe tabata presente, ta tin representantenan di polis tambe tabata teinan, anto a nos a focus hopi riba e uso di vape, pasobra manera bo sa vape eigenlijk no ta e tapa, e ta tapa eigenlijk no e parti ku e mucha ta wòrdu pone hopi tempran na e hábito di huma, no. Anto op zich e tabata mustra algu hopi hopi inosente, no, pero e tin mucho mas, e no ta dje laga nos bisa inosente manera E ta kousa daño. Si, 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 e ta kousa daño i i vooral depende tambe no pasobra ora ku mi tabata hasi e presentashon mi a bin haña sa tambe ku tin e e mesun vape ku tòg tin un sierto Kantidat di nikotina ku ta bai hasi dado momento esun ku ta usa e òf ku ta vape ta bai bira dependiente. E ta hasi adiktivo. E ta hasié, si, e ta bai hasié adiktivo. Dus nos a papia eigenlijk over di esei i tabata tin, mi mester bisa e sala tabata bastante yen, tabata tin un bon interakshon, no, ta tin bon oudiensia. Pero pa bin bek over di alcohol. By the way, by the way, vape ta tin tambe esun di sabor, no? Nan ta bende na diferente sabor pa pa atrae. Si, awor aki si e ley a cambia na Hulanda cu a keda mi ke sa solamente cuater, no? Anto mi no sa con con bo por ehecuta locual cu na Hulanda ta a wordo prohibi of ta wordo permiti, con bo ta bay ehecute Aki na Boneiru es pa e parti legal, anto tambe pa e parti di kon bo ta bai supervisá einan. Ja, un grijs gebied. E ta un grijs gebied, anto fuera di esei dor ku e ta algu asina nobo, no, mi ta kere mester tin mas Kabesnan ku ta bai ègt profundisá den e materia anto bisa oke bon pa Boneiru pasobra mi no ta kere si ku lokual ku ta lokual ku ta eigenlijk permisibel na Hulanda si bo tin ku tum'é un een op een bin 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 aplik'é akinan no esei tambe ta konta pa cannabis esei ta konta sigur pa cannabis si pa alkohòl Pior. Pasobra mi mester bisa ku mi a haña un un estudio ku a wòrdu hasí bou di hóbennan, anto tristemente nochi e sifranan no ta gaña. Nos hóbennan ta kuminsá hopi tempran. Ku usa alkohòl. Alkohòl sterki, eh? Sí. Hennessy, brandy. Sí, anto pasa kiko mi tabata tin den programa ayera di un Boneiru Salú, mi tabata tin den e programa dòkter Wieringa. Dòkter Wieringa ta un dòkter hulandes ku a bin traha na Boneiru awor aki tin kuater aña ta traha na Boneiru, papia papiamentu bon bon, papia spañó tambe. Anto nos a tin un bon kombersashon. Anto el a bisa si esaki pasobra m'a menshoná den e programa ku mi ta haña asina jammer ku a trèk e verordening. Awor wak si e no ta kompleto, si ban bisa e ideanan bo no a pone bon kla kon ta bai supervisá, kon ta bai bo sa hasi handhaving, kòntròle, mi ta komprondé ku bo tin ku traha riba dje. Pasobra tin ora un bo ta bo ta saka un eilandsverordening pero e no ta. Pasá E ta e completo. ta completo. Oye. E ora bo por completé, Sí. pero si bo retraé, bo bo kité, Sí. bo trek e in, no, bo no tin nada mas. No, asina ta. Bo no tin nada I mas. bo por a usa e loke bo falta den un discusion habrí den Juist. Conseho Insular. Juist. Debatí, haña mas Juist. idea, adapté Precies. den bo ta bisti. Sí. Dus mi ta, ami ta haci echt un yamado na nos diputado. No pa bai pensa hopi bon, anto na tur e miembronan di Conseho Insular, pasobra ami ta kere ku e verordening aki ta bai bin bek, pero e ta bai bin bek mucho mas amplio, kaminda lo bai hinka tambe e uso di cannabis. Dios pordona mi, anto mi ta spera ku esei no ta e kaso. Mi ta spera ègt ku no ta e kaso. Bon, anto mi ta mi ta lamentá i mi ta hasi un yamado na Tur miembro di Konseho Insular ku por fabor bini ku moshon, bini, mi no sa, tin diferente manera, bo tin e toolsnan ku bo por bo sa hasi énfasis pa bin bèk ku e verordening, anto laga keda, anto traha riba dje. No tene den reunionnan di komishon. I Peter Silberie ta un deportista. Correcto. Ha? Pero Silberi sa. Ki peliger. Ki peliger. Mal uso di. Anto, anto e dokter, pa bin bek, e dokter den e um, den e conversacion a bisa si cu eigenlijk nos tin cu wak mas bien hopi na e mayornan. Anto el a duna un un ehempel. Di na Merca por ehempel, no, nan tin e ley. Nan tin e ley, e ta in place. Pero si bo mayornan ta haña ta normal pa bo bebe, ya. E ley t'ey of no t'ey. E ley t'ey of en t'ey. No como No. Anto mi di kuné, ok, e por ta berdad, pero un pais grandi, pero un lugar manera Boneiru, ku ta asina chikito, bo por a hasié eigenlijk un un model, no? Dor di tin bo bo pone e kosnan aki, bo tin nan in place, e ta bira mucho mas fácil pa bo por kontrolá tambe. No, anto mi ta eens, edukashon mester bai dirigí na mayornan, na e adulto, no, dor di bo sa duna hopi informashon over di e efektonan, pero Tambe ku abo ta esun ku ta bai sirbi sirbi komo e role model. Abo ta esun ku tin ku bai duna e ehèmpel. Si abo ta zeta bo kurpa tur fin di siman, bo yu ku ta lanta ku bo den kas ta pensa ku esei ta normal. No? Dus, pa mi e ta hopi importante, ohalá ku nan por trese e verordening bèk. I diskutié públikamente. I diskutié públikamente, pero tambe. Wak di una bes kon bo ta bai hinka den otro e mehor metodo di kòntròl, ya, i pone maré na programanan di edukashon, no, edukashon foral pa mayornan, hasié den sentro di barionan, no, duna charlanan, mustra e efektonan negativo. Nochi no tin niun wikènt ta pasa. Of door di siman mes cu den noticia di polis bo ora bo mi ta tende e noticia bo ta tende cuanto hendenan ta para gewoon Bou di influencia. bou di influencia tras di stuur no. Dus tin asina hopi informacion di e efectonan malo di e abuso di alcohol no mi ta bisa. Ku Énfasis. Mi ta hasi énfasis riba abuso di alkohòl pasobra tambe nan a bisa ya abo no mester bisa bo no mester no ta skohensia di e persona pero e abuso si mi ta bisa bo no. Tur kos na midí. Si tur kos na midí anto sa ku bo aktonan tin konsekuensia. To ami ta bisa na kada un di e miembronan di konseho, bosnan ta einan pa pueblo. Stima e hobentut ku ta lanta wor aki. Anto kon bo ta bai stim'ele? Mustra ku bo bo ke lo mehor dor di proteh'é. Proteh'é i no duna man habrí. Den politica bisa no hiba un maneho liberal. Hulanda ta conoci pa maneho liberal. Haci loke bo ke. Esey ta Hulanda. Si, bisa bisa esey ta Hulanda. Nos no ta asina, nos no tin, ta prepara. Nan ta prepara. No, no. Anto nos tin cu bay focus hopi riba educa mayornan tambe. No, educa e adulto. Tin ora e no tin ni sikiera yunan, pero e ta un adulto. Eynan bo ta mira e ora e esun cu ta rond di dje menor di edad ta mira un adulto den un estado di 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 buracheria, no, E e no ta bon ta duna un un bon ehèmpel. Un bon ehèmpel. Esei ta e parti ku Mi ta apresiá ku bo a duna bo punto di bista. Mi ta spera ku natural el a yega serka gobièrnu, bestuurscollege, ku por mand'é bèk, pero tambe ku Eilandsraad mes tambe por disidí pidié bèk pa diskushon interno te ora ku nos a saka tur e foutnan ku tin ei. Sí, i mi ta spera ku e diputado Peter Silberie e por duik Den e onderzoeknan Ku a kondusí. Ku a, ya, no solamente e onderzoeknan ku a hasi, anto ku tin sifranan. Anto ora ku bo bai wak e persentahe, no, e ora ei mester tin un alarma ta sona. Ma komprendé. No, mi ta spera ku e por tuma e desishon di gewoon pidi tur e onderzoeknan ku a wòrdu hasi, no, anto Ya. I rekonsiderá e posishon. I si, rekonsiderá. Anto sa tambe ku e ta kuminsá no solamente alkohòl mi ta mi ta bebe huntu ku alkohòl ei djis serka einan mes tin e humamentu. Así bia mi ta mira muchanan ku Hennessy den un man Red Bull den otro man. Un bòm nan ta traha. Si, si. Un bòm nan ta traha. Nan ta hasi kosnan ku ku tempu. Awor aki por ta un bes bo no ta sinti e efekto, pero ku tempu E ta bin afektá bo. Si. Ok, mi ta apresiá ta un konseho di un mama, un dòkter ku tin eksperensia. Wela tambe. I wela tambe. Ta spera ku nan ta bisa su ami ta hasi weganan di e vervaldatum a yega. No. Bon, e otro tema ku nos ke trata ku bo dòkter, dòktora ta ku nos a komprendé ku bo ta un fiel amante di músika klásiko. Bo a bisa el e bunita, E bunita, no? Si, si. Mi ta un fiel amante. Bon, laga mi bisa asina, mi a lanta den un kas Cristian, mi mama cu mi tata ta adventista, mi a lanta como adventista den un cas ya caminda cierto musica ta normal. No, mi a lanta den un cas cu a duna mi, mi mayornan a duna mi, nos tabata rico, rico, bo sa na kico? Rico na amor, rico na muziek, na, na, bo sa mi tata tabata Toca kitara. E mes? Si, papa tabata toca kitara masha bunita nochi. E tabata toca den misa. Antes, prome cu e tabata, el a bira adventista, e tabata toca den banda, den trio na na Aruba, na. El a conoce mi mama na Aruba den misa. Pero antes cu el a converti bira cristian adventista, e tabata toca, bo sa. Anto papa tawata tin un don no, mira ki nochi bo sa, no solamente tur tur disconan popular, muziek popular, e tawata gewoon cu e kitara e ta scucha toca gewoon. Bo sa hendenan cu ta bira cu e talento, si, e papa ta tin e talento ey. Pero papi ta tin algo mas, e tawata el a el a realisa cu wak muziek no ta toca parotin, no, mi ta bisa parotin pero no ta toca. Parotin pero no toca asina sin Sí, mas. pa loco, sí, sí, No? sí. E tawata ke gewoon toca riba noot. Ah, ok. Bo mester siña Lesando noot, si. Lesando noot. Anto nos tawata, mi ta kere nos tawata un dje poko kasnan kaminda ta tin, bo por, je kon no niet zo gek bedenken, dan bo Spencer mi ta usa e e Hulandes. e hulandes Mi ei. yama bo. Si, de Spencer mi ta usa e hulandes, pero bo bo por bo por imagina bo ku Ja. den e tempu aya awor mi ta bisa bo di hopi Añanan tempu. 30? 40? Ami a nase 47, bo. No, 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 stop. No, mi no bisa. Bo papa nase aña 30. Bo, No, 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 mi tata, no, no, mi tata ta mas pieu, nochi. Aña 20? Papa a nase aña 18. Ah, 19, 18. Si, anto mi mama tabata mas pieu ku mi tata. 19, 16, 15. No, 19, 11 mi mama a nase. Shete aña diferensia. Si, nos Ah, ta. bueno, ok. Na komienso di siglo 20. Si, anto nan tabata ta un pareha. Bo mesa mi mama no ta papia niun palabra papiamentu, pasobra mama tabata di Surnam. Anto pensa kiko nos tabata tin na kas, m'a lanta ku muzik klasiko. Pero ta bon prueba bo sigui defini pa hende komprende ki ta muzik klasiko. Bo sa nan a puntra mi ayer. So un tumba, un tambur, un guaracha no ta muzik klasiko. No, wak. A puntra mi kiko ta muzik klasiko. Anto mi no por a definié pasobra tin definishonnan poné, pero mi no, mi, mi tabata sinti mi enkontra, kiko ta klásiko realmente? Kiko bo tabata Pasobra ami definí ta pensa klásiko? mesora manera Mozart. Mozart. Sí. En bèrdat, muzik klásiko ta wòrdu definí komo e muzik bo sa ku tin un, e ta tijdgebonden, mará na un sierto tempu, e ta e muzik ku ta wòrdu kodifiká, un opus nummer tantu, bo sa kon? Sí, konan difísil. Sí, pero eigenlijk nan ta bisa e definishon ei el a bira manera un tiki obsoleto, no? Tabata tin tambe Den e e papiamentu e persona a puntra ke men di un klasiko di manera The Beatles, Sí, no? sí, korekto. Si eseinan ta klasiko. Enton eigenlijk e e palabra klasiko bo ta us'é den muzik, no? Anto nan ta nan tin un definishon. Pero mi ta kere ku nos tin ku tuma e definishon muchu mas Mas amplio, ok. Muchu mas amplio. Klasiko ta lokual ku ta wòrdu Bo por bisa un tiki úniko? E ta Músika úniko, e ta úniko. wòrdu dokumentá, dus e ta wòrdu skirbí. Ok. No ta e muzik ku ta wòrdu Skibí, den skirbí. partitura, ku ta disi así? Sí. I e ta Dura den tempu. Ok, ta surpasá su tempu mes. Sí. Bo sa, ta un un benadering. Por ta e no ta esun korekto, pero e ta un benadering. Ok, ok. Anto bo sa, pa bin bèk na den mi situashon di kas, bo sa kiko mi mama tabata skucha? Ta na grandi mi a bin kai ariba. Mi mama no tabata papia papiamentu bon. E ta defendé su kurpa sí. E tabata papia hulandes. ku ingles. Pero mi mama tabata gusta skucha opera. Anto nos tabata tin diskonan di Mario Lanza, mi no ta lubida e nòmber nunka mas. Anto mi ta tende mi mama ta kanta. Mi mama bo no ni papia meno bo papia ki bo ta bay kanta pero Mario Lanza tabata kanta na ingles tambe masha bunita. Mi mama tabata kanta, mi tata tabata toka, nos tabata tin piano na kas, orgel na kas. Despues papa a kuminsá bende instrumento, e tabata bende kitara eléktriko, bateria, drumstel, bo sa. Dus mi a lanta ku masha E hopi muzik. simianan di dje ku yama Ronnie, Esther ku Lea Nos tur a a toka? Sí, nos tur ta toka. Ah, sí? Sí, Lea ta toka, Lea ta toka piano, Lea ta toka acordeon. Lea ta hala un acordeon pa bo, no. Lea E ta sinfonia mai. Sí, e sinfonia, pero es un grandi. Es un grandi, sí, No, acordeon. es sinfonia chikito. No, no, es un grandi, sí, sí. Es un grandi. Lea ta hala acordeon hopi bon. El a, el a, ya, bo sa, bo ta, el a baha man pasobra dor ku bo mes tabata bira grandi. Sí. Anto Ronnie. Ronnie tabata toca bas. Ok. Pero Ronnie no, ya, Ronnie ta speels. Ronnie ta, e ta ta haye leuk, pero. E no a bay serio No, deze. no. Lea a haña piano les, to nos tabata toca semper den misa. Ami tambe a haña piano les. Y ya, logicamente e piano les ta muziek clasico. Sí. Un bia mi a bay toca, nan a puntra mi pa toca algo, ma ta, ma a bay toca. Bo sa un pida simpel di Bach, yunan di ku mi te kolafi, bo sa toka. Bo sa Sí, bo, nunka, sí, bo, nunka mas mi no a bo mester toka. ta ègt gustadó di e tipo di músika Sí, ei, sí. bo sa, anto semper ta tin e pashon. Sí. Manera bo bisa, mi tin e pashon, pero esei mi a hañ'é di kas, no? Oké. Anto despues mi a tòg Pa ami e ta e muziek ku tabata atraé mi, e ta e muziek ku ta forma un reto pa mi. Por ehèmpel, bo no ta kaba siña e muziek nunka, no. Bo por bai mi sa kuantu aña na un konservatorio den mi ta representá Classical Music Board Bonaire. Anto Classical Music Board Bonaire ta un organisashon ku a lanta Di un, ami ta bisa un Hans Vasan ta un visionario. Ah, si, Hans, si, si. Hans Vasan ta e visionario di musica clasico, bo sa? Anto su soño eigenlijk el a haci realidad door di lanta prome dos fundacion, uno cu ta Fundacion Piano Grandi, anto e otro ta e Classical Music Board Bonaire. Anto hunto cu mi no sa si no si ta corda Gaby Saleh toch no? Seguro, defunto. Si, defunto Gaby Saleh. Anto Tabata riba piano. Gaby tabata toca piano leuk, masha bunita mes. Y segun mi Gaby tabata lesa notes tambe. Tambe, si. Dus, pero hunto cu cu Gaby nan ey, anto tabata tin un otro meneer Frans Louksen. Louksen, si, si, si. Frans Louksen tabata huntu ku Hans Vassen e hendenan di promé ora di Classical Music Board. E show tambe ta toka kasá di Amado? Si, si, e tambe ta toka piano. Si. Kon yama e N A A no ta N N no. No, nos ta kai ruia. Ay, mi ta kai. Si. Ta kon yama e señora? Kasá di Amado. Si, e tambe ta toka pero. Den e parti di Classical Music Board Bonaire mi no sa si e tabata involucra. Un cos si, Raimundo Suen, ata mi sa mi ta pensa N pero ta Suen, ok. Raimundo Saleh ta bin mas laat den picture cu Classical Music Board Bonaire. Anto debí na Raimundo Saleh No, ami mi mi tin e e ta defunto weliswaar, pero mi ta haña vervel pa bisa No, no, defunto, no. Raimundo si. Pasobra na Raimundo na Raimundo Saleh a draag mi voor pa prome bes pa mi a bira. Miembro. Mi no, pa mi a bira voorzitter. Oké, voorzitter. Raimundo tabata voorzitter prome. Anto ora ku el a baha, el a el a disidí di stòp, e ori el a draag mi voor komo voorzitter. Oké. Pero e parti di, por ehèmpel, buska artistanan keseinan, Hans Vassen a keda hasi. Hans Vassen a keda for di 2009 ku a lanta e organisashon te ku 2023 na yanüari Hans pa segunda bes ta pasa over e Batuta. E batuta. El a pidi mi un aña promé. Promé pa bo tuma Anto mi di presidencia. kuné pasobra dor ku mi tabata algun aña, un kuater, sinku aña mi a keda voorzitter di Classical Music Board, si, tres, tres, kuater aña. Anto despues mi a stop, pasobra sa na 2016, of eigenlijk 2000, si, den 2016 mi a disidí ku mi ta stop ku Classical Music Board p'e simpel hecho ku mi a drenta politik. Ok. Anto ora ku bo ta den politik, wak aki, bo ta bezig ku asina kos bunita, anto sa pa bo ta bezig ku algu. Algu mundano. Ya, bo e no, ya. Classical music Board Bonaire awor aki tambe nos mi ta kere si bo ta bay usa mundano nos ta mundano tambe. No, no, mi ke e classical e politica mi E politica ta bo combina e ta bay e ta match. No e no tabata match e no tabata match pero pa bin bek riba Classical Music Board Bonaire. Prome bo sigui bo a benta nomber e ta organisacion Piano Grandi ta ke significa pasobra cu esaki men piano grandi. E organisacion Piano Grandi Si, ta Piano grandi ta vleugel, ah, ok. No, Hans a yama e piano grandi, anto e pa e organisashon, anto esei tabata eigenlijk e organisashon ku el a lanta pa pa bo sa pa haña fondonan pa por a kumpra un vleugel. Ok, tin vleugel na Boneiru? Mi no sabi di ku punto no. Mi ta den mundo ei completo. Mi conoce pero mi unda e ta para? Nos di Classical Music Board nos tabata tin un vleugel ku a para hopi tempu na Hotel Plaza. Ok. Anto. Berdad, den entrada no? Sí, nos ta tin na den e sala Cacique ta e tabata para un vleugel. Anto einan nos a tene hopi hopi conciertonan, hopi bon mes nochi. Nos tabata tin suerte e tempu ei di por a haña artistanan bo sa di taya. Bo sa ku ta bini anto duna un concierto, hendenan ku a toka na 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 Casa Blanca. White Na House. Casa Blanca, sí. Ok. Bo sa riba piano mira ki virtuosonan no, increibel. Bo ta keda gewoon bo ami anto. Sí, sí. Bo ta keda wow, bo sa cuanto muziek bunita ta wordo produci. Anto bo sa e e e jammer ta cu fo'i ora cu bo tende klasiek No, nan tin algo asina ki di, esei ta e muziek ku mi, ku mi ta, mi ta, ku ta atrae mi. E ta krea distansia. Si, e ta krea distansia. E ta pa un grupo espesífiko so. Si. E ta popular. Juist. Anto mi ta kòrda hopi tempu pasá den un di e konsiertonan, anto ora mi wak rònt mi tabata, nos tabata dos hende so di koló. Ku tawata Ben Oliana anto mi persona. Anto Ben a hasi e remarka e di ta haña asina jammer ku no tin mas hendenan lokal ku ta sa bishita e konsierto. Mi no sa si ta dor di no tawata hasi bastante propaganda òf no tawata tin e kara ku por a trese dilanti, hey warda un ratu. Paso pa colmo no classical music bo no tabata solamente pa conciertonan bo sa den un hotel of den un sala di concierto pero e tabata organisa tambe e conciertonan na school bo sa toch pa trece un estimulo den muchanan dominio di un instrument pa bo bira un persona un pianista por ehempel pa duna concierto tin un estudio hopi pisa no Su dilanti si hunto cu ne hunto cu ne pa bo por a yega eynan anto bo sa toch crea manera un un estimulo y crea tambe y mustra wak rato esaki ta un muziek cu tambe ta bale la pena no. Huntu ku esei, loke tambe Hans tabata ke pa hendenan lokal partisipá den e konsiertonan. Bo sa pasobra nos tin talentonan, nos tin hendenan ku Pero dime talento. ke hasi un uitstapje. Un ta asina ku eigenlijk loke mi ta hoor domina komo klasiko ku tambe nos a pèrdè mi ta mi ta kuida nos mazurka, nos wals. Einan Nos mi ke dansa. yega, einan nos ta yega. Nos un Sí. di, nos, nos tambe a lubida riba dje. Tempo nos bai ku e klasiko mas dje ful, ei por desi. Ei mi ke yega. Paso ora ku nos papia di musika klasiko, bo sa ku na Antillas, awor ku mi ta papia di Sí, sí. Antillas, no? Bo sa ku tin maestronan hopi Uf! grandi, Kon por laga. no? Ku a, a, Un a ti un ta kom. biniendo e siman aki? Ablief? Un ti un ta biniendo e siman aki of el a tene kaba? Wim Statius Muller. Wim Statius Muller a ta defunto. No, cu ta Su, no, e ta bon, bo a tende. Si, ma door de klever. Je hebt de klok horen luiden. Bo tin cumpra kaartje pa nos bai, sa. Bo ta bai? Si, no. Ok, mi ta hopi contento. Abo cu bo señora, mi ta bisa bo ta bale la pena. Wak, Loke Classical Music Board a bin ta hasi e ultimo, sigur e ultimo dos, tres y por ta mas, mas, no por ta, tambe mas prome, ta cu dado momento nos ta, nan ta ke echt bo sa e e parti cu localnan, artistanan local mester por Profilá. Profilá. Anto e ora ei a bini, nos tin Podium Bonaire. Ok. Anto Podium Bonaire tin artistanan ku ta biba akinan, no, hopi bon. Anto nos tabata forma òf nos ta krea konsiertonan, nos ta organisá konsiertonan ku artistanan di aki. Un di e gruponan of gruponan tambe, un di e gruponan ku nos a organisá diferente konsierto ku nan ta esun di Hòfi Kultural ku Francis Domacassé. Ah, si, oke. Ku no ta kultural, no ta kon yama e grupo di, bon, Francis ku su Su grupo, grupo, si, no? ku si. Masha bunita konsierto, bo sa. Anto e tabata blend gewoon, bo sa drenta den. Locual cu ta e parti clasico hunto cu e parti cultural. Pasobra no solamente nos ta focus riba solamente musica clasica europeo, esun europeo e ta e ta forma parti, e ta e base eigenlijk, pero e no ta Classical Music Board no ta para solamente pa e musica clasico europeo, pasobra E músika klásiko antiano Tambe t'ei. tambe t'ei. Anto e ta hunga un ròl hopi importante. No nos tin eigenlijk nos komponistanan, nos kompositornan, no? Nos kompositornan antiano, manera un manera nochi a menshoná kaba, un Wim Stasius Famia Palm. Muller. Bo tin henter e Palmstichting. Sí. Nochi. Coco Palm, Edgar Palm, tur. Sí. Norman Moron. Norman Moron. Defunto Dominico Anto, Herrera. Dominico He, nochi, anto mi mester a usa bo pa bo sponsor, pa bo bai, bai, bai haci poco propaganda pa nos. Ah? Sí, anto, bo sa esey mi ke pa e Eigenlijk esey ta locual cu mi kier a trece dilanti. Classical Music Board Bonaire no ta solamente e e organisacion cu ta bay trece conciertonan cu ta bini di di Chopin, di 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 Mozart, Beethoven, Bach cu trece. No, nos ta trece tambe cosnan local, muzieknan cu tin compositornan di taye. Sigur no. Wak, anto e muziek ku e hendenan aki a skirbi no nochi, un ta un dos tres bo ta yega Ta di bai bai. nivel haltu. Masha haltu mes. Anto nan nan a a a skirbi e muziek pero e inspirashon Tin un buki ku nan a skirbi ku yama Waarom elf Antillianen voor het graf van Chopin knielden. Paso nan ta bisa ku eigenlijk e musika klasiko Antiano, e buki trouwens ta di un tal Jan Brokke of un tal meneer Brokke ku a skirbi esei i el a duik eigenlijk den e musika klasiko Antiano pa wak Di unda e e rais ta sali? Anto e rais ta eigenlijk mas bien bo e ta dirigié mas bien na e Chopin. Sí. Anto lokual ku nos ta bai hasi den e konsierto òf lokual ku ta bai sosodé no nos ta hasi el e artista ku nos tin ku ta bai trese e muziek klásiko antiano lokual ku e ta bai trese ta eigenlijk e muziek ku e mucha hòmber òf e meneer, e artista, Alexander Kraft van Ermel, ta eigenlijk nietu di Wim Statius Muller. Dus e e konosé henter e historia. Di e wela. No? Di e Di su welo. welo, si. Anto Nos tabata tin Classical Music Board Bonaire tabata tin Wim Statius Muller den concierto aki na Boneiru. Dat un tempo si, mi ta acorda. Si, el a bini Boneiru, el a duna concierto. Nos ta tin tremendo, cada concierto di nos tabata. Exitoso. Bon. Na calidad, na Calidad, si. asistencia. Anto tambe e conciertonan cu nos tabata organisa Ku nos artistanan lokal, ku podium tambe tabata full. Nan ta top, nan ta ègt bon, bo sa. Anto bo ta sinti e ambiente tambe. Anto nos ta hasi, tin ora nos ta hasi tambe un, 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 komo ta bisa, un, un side way. Nos ta kohe otro un kaminda, por ehèmpel dia di mama nos ta tene un konsierto ku no ta ègt konsierto klásiko. Nos ta tene un konsierto pa dia di mama kaminda nos ta tin ègt Un tiki muziek moderno cu un cantante. No, a lo a lo largo di e concierto ora cu e cantante su ultimo pieza tabata Proud Mary. Mira ki hendenan a lanta gewoon nan tabata para baila canto di nan stoel. Dus pa bo tin un un idea cu e no ta e. Klassieke Dan no mester, no, concertstrat. no, sí, ja, stijf. Stijf, Sinta tambe nechi. sí. Bo sinta ku ku bachi, sinta Sí. como sí. Wak, si nos ta tene concierto, por ehempel, den misa, pasobra tambe Otro, tin e ambiente ta otro. Sí, tin e ambiente y e ocasion cu nos ta organisa concierto tambe. Nos tin nos kerstconcert cu tambe ta un éxito. Nos a organisa aña pasa nos kerstconcert na Rincon, na misa di Rincon. Tabata tremendo, masha bunita e ambiente, e tabata algo basa hopi bunita. Celestial. No? Sí, sí. Dus mi ke gewoon pa nan, pa pa esnan ku ta sigui e programa, esnan ku ta skucha e radio oyentenan, pa si nan tende classical music bord Bonaire, no pensa un bes. Kos pisá. Kosnan Ku ta di, stijf. sí, ku ta, sí, ta di nos ambient, no. Sí, no. Nos ta hopi amplio i nos ta inkorporá tambe e parti di e parti kultural, e parti di e músika klásiko antiano, pero tambe e parti di e músikanan bo sa tradishonal. E músika, por ehèmpel, ku Francis ta trese ku su grupo. Den e grupo ta tin un persona ku tabata hopi enbolbí ku classical music, por ponera ku ta tambe a bai sosegá, ku ta Amancio Bata. No? Bo sa e grupo tabata un grupo hopi, hopi great. Bo sa pa bo por tin, nos ta tin un Concierto por cierto den misa protestant no anto bo ta haña echt un pida clasico anto den dje nan a mengel un un bon pida stimada. Un popular, así popular, ta bon. Hopi bon. No? Dus bo sa pa bo tin un idea. Dus e e concierto cu nos ta bay tene djasabra awor. Djasabra, si. Por cierto e ta riba dia seis, esey nos nos prome nos tabata tin e riba dia cinco, nos tabata tin e planea, pero door cu nos a haña di gobierno di tende cu ya ta mehor cu nos haciel e riba dia seis, pasobra dia cinco lo tin tur e actividadnan di di dia di Boneiru cu tur eseynan. E ori nos a schuife pa dia seis, pero ya, mi no ke bai den e kaya ei. Pero pa bin bek, mi ke gewoon pa focus ku pensa, ora ku bo ta pensa, ey wak un rato mi ke bai asisti na algu spesial, Classical Music Board manera su konsiertonan tur ta uniko. Mi no sa si nochi a Asistí na e konsierto ku nos tabata tin aña pasá, den mesun tempunan aki nos a organisá un konsierto ku Tania Kross. No, ma mi ta taki. Mi ta ku. Ah, ok, Mi ta kòrda, mi a nochi. tende, si, si. E tabata. Ata otro señora kantante top. Kantante di ópera, Si, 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 mind you, no? Si, si, si. Pero mira, Tania a canta, Duna mi kippenvel sinta. Nos a haci un concierto pa pueblo, caminda e nos a haña, nos nos tabata tin mas o menos un cuatershen kaarchi pa na benta. Sí. E lugar tabata. Chok chok. Chok chok. E tabata gewoon habri, na banda di dilanti in de bon. Sí. E tabata chok. E tabata bunita. Anto nos a tene un gala concert na Coralium Hotel. Ok, si. Nochi. Anto bo sa kiko a a a impresiona mi no. Di mes bon, mi pasion ta esey. Ora ku Tania a kanta un parti di un un opera, un parti di e opera pero skirbí na papiamentu, ya di un esklabo. Esta bunita nochi, esta bunita. Bo sa E ora ku mi a tende kanta no kasi mi por a, bo sa bo bo wowonan ta yena, si bo sa mi ta, ya mi ta mi ta masha emotivo na e e bo sa hopi bunita, masha bunita mes no, anto mi ta kere einan na e konsierto ei Classical Music Board a. A a sobresalí di su di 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 tur su su conciertonan organisá no. Pero tin conciertonan por ehempel den misa católico Di playa aki. Di playa cu nos a tene tambe. Bo sa jammer cu nos no tin un un concerthal. Cu nos no tin eigenlijk e e localidad caminda bo por yega bo sa bisa hey mi ta bay organisa un bon concierto pasobra ami no ta experto den muziek ma nochi pa organisa concierto komt er veel bij kijken kiko kiko nochi no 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 nos tin e directiva den e directiva ta sinta Dòkter Marian Luijsen Pasir. Marian, Marian ta kanta masha bunita. Marian ta toka òrgel. Nos tin Omaira Nicolaas. Anto, hm? Un fella. Epale! Sí, e ta. Omaira ta e e tin un un dinamismo no e e tin ora mi ta bis'é dun inyecta mi no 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 mi ta bis'é inyecta mi pasobra mi kier mi ta mi ta slow mi ta cana pues sa e ta e ta tremendo tremendo danki Dios cu nos tin e den nos organisacion nos tin tambe un un accountant cu su nomber mi ta laga keda un rato. Anto eigenlijk esey e ta haci den su ora liber. Mi por bisa tambe no, Astrid Duiven Noorden ta. Anto abo ta presidi? Ami ta presidente, anto nos tin un yoncuman. Pasobra awor aki henter e organisacion ta un hende homber so nos tin. Pobre Patrick, Patrick, Patrick Meijer. Nos ta gewoon tur cos. Patrick, ta bo tin cu bay haci esaki si no? Bo sa paso tin cosnan, showmento, move piano. Nos tin un, un mi por bisa sponsor cu ta fiel, fiel y bale la pena menciona su nomber cu ta Rocargo. Rocargo. Mira ki ta hasi semper semper nochi vervoer piano di aki pa aya hiba trece e anto nan ta hacié cu un experticio no anto Cautela si. Cautela. So mi no como bo mi ofrece piano e bo desco ontstem. No pero cada bes cu e piano wordo move. Mester stema di nobo? Si nos pa e pa por organisa e concierto aki. Ora bo tin ku regla pa e artista bin, bo tin ku buska su alohamiento, bo tur e kosnan. Bo tin ku buska e lugá adekuá. Ku su akústika ta bon. Bai wak su akústika. Despues bo tin ku bai wak pa por vervoer e piano. Piano, si. Nos ta bai buska e biaha aki pasobra nos ta ta Organisa hopi na Coralium, pero nos tabata, awor aki nos a pensa di organisa dor ku nos tabata ke un publico Mas grandi. mas grandi, nos a bai wak Plaza. Plaza Hotel nobo, van de, e parti Plaza nobo. Hotel van de Valk. E, e, e sala di reunionnan ku nan tin, nan tin dos sala di Sí. reunion. Nochi e piano mester wòrdu di kentel. E por pasa den e porta. Kita e Pianan. pianan. Pone pa bo vervoer pa yega einan. Anto despues pa bo hink'é den un lift pa e subi bai. Ariba, si. Pa bai ariba. Bo sa kon bo tin ku organisá, nan tin ku bai wak, bai midi, bin bin bole midi piano, a e mididanan ta tal. Ban wak pa bo organisá, bo si tin Rocargo ta hasi esei pa nos nochi. Oh. Anto mi ta asina agradecido, mi ta spera cu nan por sigui yuda nos, pero er komt heel wat bij kijken, no? Anto e ora cu ta gala concert e ora ei nos ta wak tambe cu tin mag di haya un drankje in de pauze of un welkomstdrink, tur e cosnan ei bo tin cu bay bay wak con bo ta organisa sea cu bo ta laga e hendenan prome cu nan drenta tuma cosa of den pauze, bo sa. E tin hopi organisashon. E tin si, anto despues tambe ya bo tin ku bai wak e set up promé, bo sa, anto e ta gewoon bo ta bai un bia bai papia, bo ta bai dos bia bai papia, bo tin ku bai atrobe, bo tin ku bai e hende ku tin ku stem e mester sòrg pa e ta kinanan. Ora ku e piano wòrdu vervoerd e tin ku stem e piano pa e artista promé e artista. Ta bin promé e artista lo tin ku toka riba un piano. Sí. Ku ta ontstemd. Sí. Pa e train despues pa ora ku stem pa e por bolbe toka anto bo sa ora ku e piano bolbe wòrdu vervoerd Así así mesmo e mester sí. bolbe stem. Anto e stemma no son tin kinana dus e hende mester bin for di Kòrsou. Dus ta djis pa mi duna bo un. Kuantu kos tin así. Sí. Awor un pregunta e e piano ta toka sin versterking no? Sin versterking. Zonido natural. E piano ei si. E piano mi por garantisa bo ta un super bon piano. Esei tambe ta un vleugel? E ta un vleugel. E ta un vleugel, Si, ta mi vleugel. Ta bon pa nan comprende kiko ta e diferencia. Ki ta ki ta hacié, ki ki especificacion e vleugel ta duna na un piano cu un piano cu no ta vleugel. Bon, e kasha di sonido kaba. Ok. No, pero ami sa no. Tal vez nan comprende. Entonces e ta amplia e sonido mas. E ta, si, mucho mas. E tin mas toets? No, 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 no. E tin mas octaf? No, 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 no. E mesun, mesun cantidad? E ta mesun cos, si. Mesun cantidad, ok. Si. Anto e ta solo e meneer cu ta bin duna e e Si, e solo ta bay, e ta bay, e ta bay toca, anto e ta bay conta tambe, no? Por Logico, ehempel, si. Tal piesa Con la mi, danza mi, es. mi abuelo tin, por ehempel, el a toca diferente, el a duna diferente concierto, anto un cos mi ta, mi a bay busca, anto tabata, mi ta bisa, por ehempel, el a compone, componea, Sí, sí, el a compone. un, el a compone un piesa na momento cu e ta sinta na Hulanda, anto cu e ta sinti falta, e nostalgia, no? Anto esey tabata inspiracion. E ta un artista, Sí, sí. no? Anto e tin un genero specifico, fuera di loke nos considera como clasico, e ta toca e clasico antiano, e ta toca? Clasica antiano. E concierto ta bay ta dirigi riba musica clasico antiano. Ok, sí, ok. Bon, Ya? sí. Anto, nochi, un bes mas mi ta bisa bo, pa cualkier tocador di piano, no, musica clasico antiano no ta wega. No ta facil. No ta facil. Bo sa e ritmo, no, ta uno asina. Unico. Unico. Eigenlijk bo mester laga. Ta antiano pa bo toke. Ya. Bo mester a laga e e oyentenan skucha e e partinan kon bo sa e ta e ta Mas ya como de e tin un E yama si ritmo bo ta tarde bo por a bini ku bisa ku bo ta tin un Ablief? ku bo ta tin un pida pa bo toka ta leuk pero si bo tin bo por dun'e si bo por Ah ok Claro si bo tin ta p'esei nos tin nos bor esaki nan komo tekniko Ah si dun'e ta bisa bo si ta haña un ta haña un feeling. Tante ora bo ta bisa na unda e ta ku ta kosta karchi, na unda paga karchi, etcetera. Tante ke ta ora bo dun'é ke ta kuminsá set up. Sí. Sí, pero mi ta kere bèrdat klásiko antiano ta un un músika ku nos ta no mester lubidá pero el a bai un tiki den olvido. Ta hopi grandi ta músika urbano esnan ta bisa. Dus nos mazurka, nos dansa, nos vals, Nos vals, polka. sí. Si oyente línea, oyente bo ta na línea. Hallo, bon tardi Nochi, bon tardi Dòkter Esther. Awe ta bisa dòkter semper. Mi ta ke distrese dilanti, awe mi a kumpli 48 aña, anto mi kier sa mi tin 40 aña kaba na e otro kas di mami ku papinan ainda e piano Ku maminan a kumpra pa mi serka Dòkter Bernabela su tata. Wow! Sí, e ta ei ainda. Anto bo mes ta toka piano awe? No, pasobra di mes bot e el a mi verleer, anto mi a bai afó, el a keda den otro kas ku nos ta hür, pero e ta ei ainda sí. Mi ke bente, mi no ke deshasí di dje, el a keda semper ku rekuerdo. E bukinan tur kos, e tempunan e dia nos a chikitu, Ami, Dwight, Leoneta, nan ki tur tabata bai les na Jeugdhuis serka Elena Bizarini. Sí, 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 sí. Sí, Aha, ta dus klopt. Elena a duna hopi di nos les na su casita dilanti Camina Rijksvertegenwoordiger su kantoor ta. Aha, na playa Dilanti pa dje bou ta aki. tin un studio, exactamente. Chikito stukje di ora nos ta bai les eidena of na Jeugdhuis. Hopi. Masha leuk temporada mes. Nos tambe ta tene concert den Jeugdhuis, no su nervioso asina pero masha masha leuk mes. Pero e piano ta ei. Ah bon. Wow. Hopi bon, hopi bunita Sí, recuerdo. aha. Ok. Bon bon, Danki ayo. Lisandra. Danki, danki. Lisandra. Danki. Sí. Sí. Baya algo? Mi ta busca. Ta busca e e Wim Sasius Muller mi ta busca su e e e e pieza cu yama Nostalgia. No, wanta mi rato mi ta bay cue awor aki. Di mi a yena? Di mi cos a yena? Tin so yena pasobra mi ta yuda busca facil. Nostalgia Wim Sasius. A teki. Baye? Aha. E ta corto, e ta corto. Ta nada. Duna duna bor asi. A teki. Bo ta mira riba nostalgia. Bo a mira? Bo a mira? E ta skibi nostalgia? Si, nostalgia. Si? A teki? A teki? No. Ata. Si. Wim Sanchez Meulen, nostalgia. A teki. Wim Sanchez Meulen, nostalgia. E ta anto e mi mi a busk'é anto e tabata ègt un piesa ku el a gewoon bisa komponer na e momento. Si, na e momento ku e tabata na Hulanda anto ku e ta wak afó anto ku e ta pensa kiko e ta hasi kinan no anto ya e ta bo mes sa kon Hulanda ta grijs awaseru si si si. Bai? E ta di momento, si. Si tante mi ta punta djasabra awo e concierto na plaza. E concierto ta djasabra awo, shetor e ta Na cuminsa. e parti nobo Nos de tin, no kai si. gezaghebber abri. E kas di gezaghebber Si, ei mester e einan. Anto nos tin actuacion tambe di grupo Tutti Frutti. Tutti Frutti, si. Si. Y esey lo ta tambe algo hopi Sí, leuk, leuk, no? sí, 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 Nos sí, ta sí. habri cu Tutti Frutti, anto despues sigui pa e. E concierto. Sí, e Sí? concierto, sí. E ta cuminsa? E ta cuminsa shetor. Dura te? Anto e ta dura. Dies? Nuebor, Mei mei, nuebor algo. Mei mei tin un pausa. Tin un pausa. Di mei ora? Di mas o menos binti minuut. Binti minuut, ok. E kaarchinan ta obtenibel na Delmar. Si, ta de boekhandel Di pegá ku. boekhandel, si. Ban di hospital. Anto plus na Lisa Convenience Store. Na Kaya Seti ke bo kohe. Si. Anto mi mester bisa ku e kaarchinan. Ta bai. Nan ta Ta bai. bayendo. Anto nos tin. Así di e. Si, nan ta bayendo. Ta exigí kleding normal, no? No, kleding no. Nos un ta. Por favor, mi no, mi no. Mi no mi mi por aprecia carson cortico. No no mi ta comprende pero no No, ta ser pero na flus cu castol. Bon nos ta me gala concert pero e ta un un concierto bunita. Pero hende homber si caminda bin cu bachi of cu nechi bisti? Bo por bin nechi bisti. Mucha hende muhe tambe. Hende muhe tambe. No si no mi no ta bay pa bisti gala manera normal. Bon nos ta ami den Abo ta bisti gala bo shimi largo bo concert sombre? ami ta dal Si mi pero shimi sa pasobra tin pero bo bisti bo sombre bo sinti mi di lado mi ta No mira. no no sombre no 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 sombre. Oye nos nos tene nostalgia. Sa muziek no. Mi ta haya muziek bo por us'ele pa asina hopi kosnan. Mi ta haya muziek ta eigenlijk manera terapia pa bo alma. Bo sa? E ta na moment muziek ta parti di bida. E tin un tinto di eternidat den dje. Un misterio ku bo por kue. Bo ke busk'é pero bo por hañ'é. Si, anto mi ta ami ta ervaar ku na momento ku Bo sa mi tin un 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 dip den mi mi estado di di animo. Si, si. Pone muziek bo ta mira kon. Bo ta biba bek. Bo ta biba. Si. E ta un idioma universal al. E ta juist e ta e idioma universal. Universal, si. No mi anto mi ta referi semper na muziek antiano pasobra nos nos por ehempel e concierto aki ta hopi dedica Riba e trabounan di Wim Statius Muller, pero nos tin manera nochi sa Domenico Herrera, no, nos tin un Padu di Caribe, Padu, si, Padu. Rufo Wever, Si, Rufo no, Wever. nos tin komponistanan ku a a traha muziek masha bunita mes. Transedental, Si, ku ta pasa anto tempu. Eigenlijk mi mi ta spera, no, ku classical music por por Existi pa hopi aña mas, anto e enfoke lo keda semper riba muziek. Muziek ku ta kibra tur barera di tempu, ku ta pasa dor di e barera di tempu. Sigur, sigur. E ta eterno. Si, E ta barara, si, e ta pasa tur kaminda. Si, si. E no ta awor aki popular i mañan el a bira otro, no, e ta keda. Pa semper. Si. Dus e invitacion ta pa djasabra Rochetor na plaza, karchi na Del Mar, karchi na Convenience Store. Lisa Convenience Store. Lisa Store, bini. Aha, e karchi ta, nan mi bisa e karchi ta kosta cuarenta dollar. Cuarenta dollar, no ta, no pa pa un concierto no ta, no ta pica. Di taya. Si, enton kleding natural nechi, decente, pa bo ta ei y disfruta di un anochi inolvidabel. Sí. Y ojalá despues dje no ta un extra so so sega na Boneiru, pero si hopi extra ora. Ojalá. Cu ta pasiona cu mi si. Ojalá, tin, tin. Sí, sí, tin, sí. Sigur. Danki cu bo bin Esther. Danki, danki No, mi ta Nochi pa aprecia bo bo duna esa. mi e chance cu mi por a toch papia algo over di classical music por Bonaire. Y na bosan ta scucha nos danki. Te mañan. Cu Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.